¿Ya? ¡Wow! Muy buenas, chavales, bienvenidos un día más al canal. Bienvenidos en esta ocasión a un nuevo vídeo. Y bueno, el día de hoy hemos hecho una broma que ha salido bastante bien. Bueno, pues si queréis más vídeos así, más bromas así, y cuando terminéis el vídeo veis que os ha gustado y se merece un like, y queréis más bromas de este estilo, como estoy diciendo, 25 likes. así que nada, os dejamos con la broma y hasta luego, adiós. Dígame. Hola, buenas, es la... Sí, Vale, el otro día compré una lavadora Siemens, sí. y me está dando un poco de problemas. ¿Qué le pasa a la lavadora? Pues el otro día metí esto de ropa blanca Sí. y sin meter nada rosa salió todo rosa. O sea, no sé qué pasó ahí y creo que, no sé, creo que tiene algo que ver con que me la vendisteis mal o algo así. O sea, que sin meter nada rosa, metiste ropa blanca y se salió rosa. Sí, se puso rosa Ah, vale. la... Sí, sí, sí. Es que no me ha pasado nunca. Vamos, que alguna, porque a mí es que me pasó el otro día que metí una cosa blanca con una cosa roja, no me di Es cuenta y me que, salió es que si lo fuese... blanco me salió rosa, pero Es si que metes si... blanco, todo blanco y te salió rosa. Sí, Qué sí, raro. es que si fuese ropa normal no me importaría, pero es que Ya, metí unos calzoncillos del Madrid que, vaya. que es que para mí son como, me lo regaló mi abuelo cuando yo era Vaya, pequeñito. y te ha salido rosa. Sí, todo rosa y creo que tiene que ver algo con que me la vendisteis mal o algo así. ¿La habéis vuelto a poner otra vez? Sí, la volví a poner y en esta ocasión no me salió rosa, sino que me salió así como un tipo de azul celeste. Qué cosa más rara, por Dios. Vale, Y pues ya pues como la volví a poner para comprobar a ver si había sido algún problema del electrodoméstico o era mi problema. claro, no, pues si te ha pasado dos veces es algún fallo que tiene la lavadora. Vale, pues no te preocupes, como tenemos otra igual te la cambiamos por otra y ya está. Vale, No vale, pasa vale. nada. Vale, ¿Eh? pues... Pero... ¿De Dime. qué día me pasaré por allí? Sí, y si no, no hace falta que te pases, te la llevamos directamente. Pero es que a mí me habían comentado que cuando a ti Sí, se te rompía una lavadora, tú la sí, dabas sí. pero como por fallos o algo así te tenían que dar como una indemnización. ¿Cómo que te tienen que dar una indemnización? ¿Por la Sí, ropa dices? aparte, por el electrodoméstico en sí. No, a ver, si el electrodoméstico tiene algún fallo, que viene con algún fallo de fabricación, se te cambia por otro y ya está. Se cambia el aparato y ya está. Es que, A ver, lo único que se es lo que he indemniza es, escuchado yo. por ejemplo, un frigorífico, se te estropea un frigorífico y se te estropean alimentos perecederos, entonces sí que se A ver, indemnizan. bueno, mientras que tú estés delante voy a comprobar, a ver, encendiendo la lavadora, Sí, bueno, voy a encenderla un momento, ¿vale? sí, vale. Vale, a ver. ¿Qué cojones? Vale, vale. No sé, ¿qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? Se me han apagado los plomos. Vale, pues desenchufa la lavadora. Vale, desenchufo la lavadora. No sé, tío. Desenchúfala, eso es que algún fallo tiene la lavadora, algún problema de fabricación, no lo sé. Algún fallo tiene la Sí. lavadora, desenchúfala y ya Perdona, está. está aquí mi compañero de piso. Ya. Que eso, Escucha, que... te llevaste una lavadora y una secadora, ¿verdad? No, no, solo una lavadora. Ah, ¿una lavadora Siemens? Sí, ¿De aquí mía de la tienda? sí, sí. ¿Qué día fue ese? Pues exactamente no me acuerdo, pero creo que fue A ver, a espérate, dame tu principios... nombre, dame tu... a pri- No, no, yo es que lo que recuerdo es que vendí el otro día una lavadora... ¿Es de carga superior o de carga por abajo? superior. De carga superior, una Siemens. Sí. Pues no es mía entonces, ¿eh? ¿No? No, a ver, yo solamente he vendido, porque yo nunca he tenido lavadoras de carga superior, Siemens, nunca. Y en este camión último que ha venido me han entrado dos. Y he vendido una a una pareja que se han llevado una lavadora y una secadora. Y la otra la tengo en tienda. O sea, no he vendido ninguna lavadora para Siemens de carga superior. Perdone,
¿Cómo puede ser eso, tío? No sé, O sea, acabamos de estar... O sea, estuvimos el otro día allí. claro. Estuvimos el otro día allí, ya compramos la lavadora antes de que nos Pero empiece... seguro que Siemens o sea otra marca. A ver, A espérate, ver, voy a mirar. ¿es Siemens? Que yo sepa Siemens. Vale, chavales, vamos a preguntar si es MediaMarkt. Ah, pone aquí, Siemens. Espérate, dime el nombre, dime qué nombre estaba la factura. ¿O no? Buah, la factura esa está perdida en la mudanza. Yo necesito, dime a qué nombre estaba la factura. Es que Siemens, si es de carga superior, ya te digo yo que no es mía. Porque yo no he tenido nunca lavadora Siemens de carga superior. En 10 años que tengo la tienda es la primera vez que tengo. Yo he tenido dos y una se la han llevado la secadora y la lavadora. Y la otra no tengo en tienda. Pero estoy hablando con alguien de MediaMarkt, ¿no? No, ¿tú estás llamando a MediaMarkt? Estoy llamando a MediaMarkt. No, tú estás llamando a otra tienda de electrodomésticos. Esto no es MediaMarkt. ¿Ah, sí? Hostia, pues perdón, ¿eh? Ha sido mi compañero de piso, que es que gilipollas, perdona. No, pero además es que me alegro que pasen esas cosas en MediaMarkt. Yo tengo una tienda de electrodomésticos y me alegro de que pasen esas cosas en MediaMarkt para que la gente deje de comprar en MediaMarkt. Ahora llámales, explícales lo que te ha contado y a ver cómo te lo solucionan. Porque yo mira qué solución tan rápido te iba a dar. Cambiátela directamente. Mira a ver ellos qué solución te dan. Es que yo tenía la idea de que si cualquier persona no me arreglaba esto, iba a acabar muy mal las cosas. No, pero yo la lavadora no es mía. Entonces, Tranquilízate, llama a MediaMarkt tranquilízate. y a ver cómo te lo solucionan ellos. Yo ahí ya no puedo hacerte nada. Ya. Bueno, pues escúchame, la próxima lavadora que compre, si no me la devuelven en MediaMarkt... Yo es que la verdad, a mí me, cuando tú me has dicho eso, te he dicho, no hay ningún problema, yo el lunes yo te mando otra lavadora mañana mismo y te la cambio por otra. Pero MediaMarkt no te va a decir eso, habla con MediaMarkt a ver lo que te dice. Pues voy a ver con MediaMarkt. Y si no me la cambian, voy a tu tienda y te la compro. Pero escúchame una cosa, como no tengas la factura, malo, ¿eh? Malo como no tengas la factura, porque no tienes fecha de compra. Aquí vuelan cabezas. Tranquilo, es que mi compañero es gilipollas, vale. O sea, no te preocupes. Venga, pues muchas gracias. Nos vemos el lunes. Venga, adiós. Nos vemos en el próximo vídeo. Bueno, ¿qué os ha... Bueno, pues espero que os haya gustado el vídeo. Si es así, darle un like. Y como he dicho al principio del vídeo, si os ha gustado y queréis más bromas de este estilo, 25 likes. Y bueno, creo que habría que hacer más bromas de estas, porque es una cosa que se nos ha ocurrido, así como así. Así que nada, nos vemos en el siguiente vídeo. Espero que os haya gustado. Nos vemos en la próxima, como he dicho. Yo me llamo Albert. Y nos vemos ¡Y juntos en el somos las siguiente... tuberneras! Es que suena mucho a eso, tío. Y nos vemos en el siguiente vídeo. Hasta la próxima. ¡Adiós!